Kalau ada besar, ada bisa pegang itu. Tapi ini udah besarnya, udah bisa jalan sendiri. Ada tak pegang itu. Nah, ada yang kasih? Enggak, Kenapa? nggak mau. Oh, belum berani adik? Belum. Nanti kalau udah besar berani kan? Iya. Ya udah duduk dulu lah. Mama. Kenapa adik? Ayah warna biru mana? Itu Yang merah itu. yang kuning. Yang kuning. Iya, ini yang kuning. Oh itu. Pegang jangkrik. Tak cek. Ini di situ yang Mama ada yang pegang jangkrik di sini dalam. Mama mau. Udah apa-apa. Jangkriknya udah mati kok. silakan ganti ya. Bukan jangkrik kan? Ini bang. Oh Tengger, iya. tengger di tangan aja deh. Ini. Taruh sini Ini. ya. Gak mau. Di sini abang lah. Nah, ini. Di tangan ayah dia nih. Nah, Abang mau. baik dia. Abang. Gak mau Ande. Gak mau. Bang mau ya? Terus di dalam tanah bang.